Вырӑс драма театрӗнче черетлӗ премьера. Ҫӗртме уйӑхӗн 18-мӗшӗнче кунта Александр Островскин «Волки и овцы» пьеси тӑрӑх камит кӑларӗҫ. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Владимир Красотин пӗлтернӗ тӑрӑх, вырӑс драматургийӗн классикӗн ӗҫӗсене лартасси ҫӗнӗлӗх мар, анчах кашнинчех ҫав тери яваплӑ. Спектакль репетицийӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Вам непременно за глупость его волки съедят! Пурнӑҫра кашни ҫынах пӗр вӑхӑтра кашкӑр, тепӗр самантра вара сурӑх пулма пултарать. Евлампия Купавина ҫамрӑклах мӑшӑрӗсӗр тӑлӑха юлнӑ. Упӑшки хӑварнӑ пурлӑхӗпе епле усӑ курмаллине пӗлмест вӑл. Юратупа телей ҫинчен ӗмӗтленекенскер ун тавра епле усалсем ҫӳренине те сисмест. Мурзавецкая помещица чеелӗхпе унӑн пурлӑхне туртса илме шухӑшлать. Ҫак тӗллевпе хӑйӗн пӗртӑван ывӑлне авлантарма шут тытать. Анчах та ют пурлӑха куҫ хывнисем тата нумай. Спектакль илемлӗ пулса тухасси декорацисенчен те нумай килет. Ӑна ӳнер тӗлӗшӗнчен илемлентекенӗ Владимир Шведов декорацисене Жостов ывӑсӗ евӗр илемлетнӗ. Ҫакӑ камит жанрне вӑйлатать тет вӑл. Цехра это художниксем ӗҫлеҫҫӗ пӗр виҫӗ ҫын, виҫӗ хӗр ача. Вӗсем лайӑх ӗҫлеҫҫӗ, это вӗсене йывӑр мар тума. Вӗсен подготовка опыт лайӑх. Ну, это вӗсем оперный театрӗнче ӗҫлесе это нумай ҫул. И училище пӗтерсе питӗ маттур, ну, профессиональный ӗҫлеҫӗсем. Кунта пулӑшнӑ студентсем тоже художественное училищеранӗсем сумочкӑсем туса артистсем валли тоже питӗ хитре. Тӗп рольсенче куракансем Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артистне Галина Холопцевӑна, ҫавӑн пекех ҫамрӑк артистсене Лариса Мальцевӑна, Диана Яковлевӑна, Александр Шаповаловпа Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистне Сергей Иовлева тата ыттисене курӗҫ. Куракансене вара вӑл паянхи пурнӑҫшӑн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ пулнипе илӗртӗ. Юрату, вӑрттӑнлӑх, коррупци. Александр Островский ҫак пьесӑна 1875 ҫулта ҫырнӑ пулин те унти ӗҫсем паян пулса иртеҫҫӗ тейӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.